Mini in budu go. Ei, Durga Ma Devi, asiba, ladi ba, takoya siba, ladi ba, ha, mani gunuman nadi ba, mani shoktiman nadi ba, ha, Lokhi ro. Haino haino joto yapha khorobwi bongno lamsa nangthwi. Chini Srikanto Brani kainwi laha. Yak yak khlai ladi. Yapha ta thagi. Yapha khorobdi. Yapha ta thagi. Aro khorobdi, aro khorobdi. Pare, pare. Aro khorobdi. Kaisa tha. Aro kiya? Aro siarini. Siarini. Kainwi. Khorobdi, yapha. Aro kiya? Thik ase. Tini 20 tarik, Chorongsipara je Durga Utsob ni bagwi je 4 din, 5 din puja cholinai lagatar. Oboni bai tini oro o mondir no udbodhon khainani bagwi ang ma phaijak South District ni Deputy Narak hisabwi tini o chatino musumwi tini ni sini sthapito khaikhe suru khai rwnai. Kaham uddog ebong onnanno puja jara khainai rok phano obo onupranito wngnai, obono nai borok phano ang asa khaio, omo hai khe baknai hinwi. Ar o je bakmani obo khubui kaham uddog, omoni dara onek gorib family rok onek upokrito. Sirwmwi kwrwisa Tiprasarokno norok ri kutung bagwi phaikha. Abo to jodio prosason torof theke to chwng to siya, abo jara oro committee ni borok se saimannai. Tini main uddesho puja, mane Durga Puja ni bwkhaktwi ri bakjakha kwrwisa. Bwswk poribar o bakjakha? Borok 60 poribar no bakha hinwi sao. Hwnkhe je norokni police prosason ni bwkhaktwi tamo lukurokno, Tiprasa lukurok haste gwnangwi Tiprasa lukurokno tamo message tongnai? Ang chini police proshasoni torof theke obono message rina muchungo je puja khe kaisa Ishwarni, God ni aradhona ba bono puja khainani je main uddesho. Obono uddesho omo hai nongna nango je onek somoi puja ni name bibhinno dhoroner bebsa hai wng thango, jemon dhoro bibhinno hamya, jua, juak, drugs, omo hai onek khetre chwng khwnao je omo hai puja o hai khe bulai laikha, hai khe nanglai laikha. Omo hai jate wngya twi, niranondo jate wngya twi puja ebong pujar moto anondo babe je 3-4 din kaham kheno otibahito wngthok. Obo joto puja committee rok ebong volunteers jotono obo bujina nango. Obono message rina muchungo. Ang khe OC Debdor. Bokul Reang. Bwkha saklaio, bwkha kaham saklaio. First to ang oro shortly ain shringkholani bepar twi kisa sanai, jate puja 3 din, tini thekeno start wngkha, o 3-4 din puja jate kaham khai joto kate thuk. First to ang puja committee no kaboknai, norok komse kom puja je jaga mane oroni area ashe pashe o jate kuno rokomer nesha jatiyo jinis allow ta khaidi, ebong kuno prokar gambling khela, bibhinno tir, jua, jandi munda, ei sob no kuno obosthai allow ta khlaidi. Ebong committee ni volunteers no clearly o bisoi sairina nangnai. Ebong chini main uddesho khe tamo Ma Durga, Ma Durga ni je puja, o puja jate shantipurno bhabe success wngkha hwnkhe obono puja ni main uddesho wngna nangnai. Amoni bagwi oro elaka basi bo bujina nangnai je kaisa puja wngkha hwnkhe onek somoi oro chuwak rok phalnai bo phainai, bibhinno khela thwngnai bo phainai, borok bo bujina nangnai je Charan Singh Para je puja obo bibhinno jaga, bibhinno somoi, bibhinno dhoroner ghotona rok chwng nugo, omo hai jate wngya twi. Amoni bagwi puja, mane puja no wngna nangnai, o jaga jate bebsa bibhinno hamya jinis, chuwak twak omo hai bebsa kendrosthol hai jate wngya twi. Abo joto bujina nangnai. Hwnkhe volunteers rok joto komse kom puja ni somoyo borok kuno prokar jate chuwak twak nungyawi borok jara puja nainai phainai rokno borokno kaham khe assist ma khainai. Gari gura onek somoi jam nangkha hwnkhe omo twi rokno bo traffic ni bepar twi bo borok manai kolnai. Prosason chini sufficient staff kwrwini bagwi chwng oro staff rimaya phano, jodi se chuto khato ghotona wngkha hwnkhe nijer moddhe, nijera moddhe ses khaimaya khe obossoi chwngno janokdi, ano janokdi, ang ani phone number rinai, omo hai khe ma khlai lainai. Ar tasara taisa arekta kok, puja jehetu oro to bibhinno dhormo, bibhinno jati, bibhinno borok phainai. Joto onek somoi oneke chuwak nungwi phano phaimano. Kintu o jinis, ghotona, kuno bulai toklai, kotha kata kati onek kisu no wng thangmano. Omoni khetro phano jate committee ni volunteers rok obono thanda matha bai, thanda babe ma bujinai ebong tamo wngkha ghotona kaham khe bujogwi uboi party no kaham khe bujogwi solution khai rina wngthok. Er pore phano jodi se abono control khaimaya wngkha hwnkhe er pore prosason chwng tongo ebong chwngno jate inform khaini wngthok. Ar main kok obono tai chwrai khwnai joto bujina nangnai, jate anandoni mungo jate niranando jate wngya twi, abono ani main kaimung. Ar abono ani kok shortly, jotono thanks. Jara Durga Puja khlainai committee rokno ebong jara otro elakani je parani ani babuni soman tongnai, ani takhuni soman tongnai, bono chini Tripura Chubalai Buthu ebong Naran Pomang Ruaja Council ni bagwi jotono hambai yapharago, kha kaham janago. Tamo hwnkhe chwng 2022 sal Kuaiphang bazaro prothom chwng bosro ri bitoron khlainani uddog naha. Oboni sate sate chwng proti bosor omo hai khlaiwi proti jaga jagai chwng ri bai thanai. Chini ja elakani Ruaja, Dabin, Mursik, Siyambura ebong Kumang, Naran chini je chubachu rwgwi je ano phan mari nwng oro thangwi ri bagdi hinwi borok ano je phan rwmani chubachu rwmani ang borokno bo belai belai ani pokho theke Dokhin South, Dokhin jelani Deputy Naran wngwi ang borokno hambai ma jawarago. Ebong jara iro ei onusthano phai manjak phainai takhurok bukhurok marok pharok bonobo jotono chini Tripura Subalai Buthu Naran Puma Ruaja Council theke jotono hambai. Ebong naidi chwng 4 din bepik puja solinai. Ang je ektu age sai thangjak ani sir, chwng jate puja khlaigwi anondo wngwi, anondo jodi niranondo wngkha hwnkhe chini onek bepok chancholo sriti chaya wngnai. Oboni karonwi elaka basi rok ebong jara puja committee wngnai, o puja no naithok khlaiwi, kaham khlaiwi, 4 din puja pairwgwi tongna bagwi kwchang kwchang khai tongtwi chatwi bwswngno kaham khlaiwi cholirna bagwi ang jotono hambai belai phaio, onurodh janago. Ebong baireni jara phainai borok ektu opekha khlaidi, chwng nono kombol ja chini chumani kaham kangnwi bai rwnai, atwi jara baireni phainai takhurok bukhurok marok pharok kosto bikari wngkha sababik, arektu kosto wngdi, aswk sagwino ang jotono. OC ba, OC sir no ang ani ekdom suto gyan bai ang khulumma, jotono ani ma pha gurujon rokno elaka basino ang khulumjak. Prothomot ang korok sana je ang mukti tangmani na je cherokphang sini ang habai thwngnai, school bo thango ang habai bo thwngphaio. Thwngte, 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 ano ekdin Goswami kainwi phaiwi je Boisnob Rupi imango phai sapaimani je, nini 17 bosor pore ya halai, 13 bosor pore ya halai kuno nini success wngya, 13 bosor pore se nini kam success wngnai hinwi Boisnob kainwi sagwi imango thamani. Ang bono songe songe imango sajakmani no khatago swiwi je tisai tonmani. 13 bosor pore je ang Saraswati 17ta mukti ang phalwi hoha. Ani success wngha imangni. Je Sotto Treta Dwapar Koli, i char jug dera, chari bed, Rik Sam Jojo Othobo dara, je i bedni mote chwng je i somaj sebok rok, tini prosason level tongnai rok, joto bongni uporo chwng je elaka basi ani ma pha tahuk buhuk kana guja leya atul tongnai rok, chwng anondo phurtir mela hwnwi jotoi chwng jane ja rino kanwi chumui phainai thik tongo. Mela jotoni anondo phurti wngnai cholinai, jotoni bwkha babejak. Kintu oro dai prapto chini upor moholo bwswk chwngno naikhlai tongjak. Nokha sakani je Chondima naikhlai chwngno je phunuk khlai tei je chwngno saya rwtwi, bo ai khlai chwngno saya rwi tongo. Jate chwng lwngwi chagwi hwijai wngya tei borokni khunjuro jemon chaya khobor khnaya tei chwng bono gam khlaiwi chwng sundorjor ani ma pha tahuk buhuk bai chwng jate i puja no chwng 4 din 4 rai chwng kataini chwng chesta ma khlainai. Ani puja, nini puja, jotoni puja. I puja choliba bohor elekani kostor khlaiwi chwng i 10 bosor taklai bai cholai tongo. Chwngno onek debdorok outpost ni chwngno OC sir rok chwngno onek chwngno sahajyo rwgo, Baikhora thanani chwngno onek sahajyo rwgo, bibhinno aro chini somaj sebok rok chwngno sahajyo rwgo. Tachara elaka basini chini naiphang kulurok chwngno je koyek poisa rwgwi chwng kebono bo chwng chwng rwya. Uko bo chwng je Koiphang bazar ang thangwi cha dukana asoi tongha. Erpore ano lingkho lingkhoi 10-20 tiya iye khlai rwi chwng puja kosto no khlai cholai rwgo. Chwng kuno lakni khobor samaya, chwng kwrwi bwsa. Chwng jemon ani bwsa kainwi tongo, ba nini bwsa kaitham tongo. Chwng kuno Santribajar pura thamaya, chini gari rwjak chwng thamaya kuno. Chwng naio je ani bwkha naio, chwng elakani udduk lajak. Chwng jate soman khlaiwi chwng i puja no chwng gari bhara sara chwng jate Mayer Durga Choron dara chwng khum bannaino chwng joto committee pha wngthwng elakani basi jotoni puja chwng khum koknai khanamni sini. Nongni dara onurodh ang jotono khulumo, ani korok chwngno paikha, ani.